El aire es frío y limpio, como si acabara de despertar junto contigo, y cada respiración entra despacio, sin esfuerzo, llenando el pecho con una calma ligera. El camino avanza entre árboles desnudos y otros que conservan hojas apagadas, verdes oscuros y marrones suaves, humedecidas por la noche. El suelo cruje levemente bajo los pasos, no por hojas secas, sino por una mezcla de tierra húmeda y pequeños fragmentos de madera. No hay prisa. El ritmo es lento, natural, como si el propio lugar marcara la velocidad adecuada para avanzar. A lo lejos, antes incluso de ver el agua, se percibe su presencia. No es un sonido fuerte, sino un murmullo continuo, profundo y estable, como una respiración constante que acompaña el camino. El lago se anuncia sin imponerse, dejando que los sentidos se adapten poco a poco. La luz es suave, filtrada por nubes finas que cubren el cielo como un velo claro. No hay sombras duras, todo parece envuelto en una misma tonalidad tranquila. Al acercarte, más el paisaje se abre sin sorpresa. El agua aparece de repente, pero sin sobresalto, extendiéndose en superficies tranquilas que reflejan los árboles cercanos con una precisión casi inmóvil. El color del lago no es uniforme, cambia lentamente entre verdes profundos, azules apagados y zonas transparentes donde se intuyen las formas suaves del fondo. El frío del ambiente se mantiene constante, pero no resulta incómodo. Es un frío que despeja, que invita a permanecer despierto y presente. No hay multitudes, ni voces cercanas, ni pasos ajenos que rompan la sensación de espacio propio. El lugar parece suspendido fuera del tiempo, como si la temporada baja hubiera dejado al paisaje en su estado más auténtico. El sonido del agua fluyendo entre niveles se mezcla con el canto lejano de algún ave solitaria, breve y discreto, que no insiste. Después, el silencio vuelve a ocupar su lugar, no como ausencia, sino como fondo. El recorrido continúa junto a la orilla, siguiendo pasarelas de madera ligeramente húmedas. Cada tabla responde con un sonido apagado y suave, casi imperceptible. El lago se transforma lentamente, conectándose con otros cuerpos de agua a través de cascadas bajas, anchas, que no caen con violencia, sino que se deslizan con paciencia. El agua parece elegir su camino con cuidado, bordeando rocas cubiertas de musgo y raíces que asoman sin tensión. El olor del entorno es limpio y fresco. Hay humedad, madera, un leve aroma vegetal que recuerda a hojas mojadas y a tierra viva. No es intenso, pero está siempre presente, acompañando cada paso. Al respirar, el aire entra frío por la nariz y sale templado, creando una sensación de equilibrio constante. El cuerpo se adapta sin darse cuenta, relajando los hombros, suavizando el gesto, dejando que el entorno marque el tono. El agua, al mirarla con atención, revela movimientos internos casi hipnóticos. Pequeñas corrientes se cruzan bajo la superficie, creando patrones lentos que cambian sin urgencia. En algunos puntos, la transparencia es tan clara que parece que el agua no existe y que las rocas y plantas flotan en el aire. En otros, el color se intensifica y se vuelve más profundo, más denso, como si guardara silencio en su interior. El camino avanza sin desviarse, siempre en la misma dirección, sin necesidad de decidir. Cada curva es amplia y natural, guiada por la forma del terreno. Las cascadas aparecen y desaparecen con suavidad, nunca dominan el paisaje, solo lo acompañan. El sonido del agua es constante, pero no monótono. Cambia ligeramente según la distancia, según la altura, según la forma en que el agua se encuentra con la piedra. La temperatura se mantiene estable y el cuerpo empieza a olvidarse de ella. El frío deja de notarse como sensación aislada y pasa a formar parte del conjunto. Las manos, los brazos, el rostro, todo se adapta a ese equilibrio fresco. El paso del tiempo se vuelve impreciso. No hay necesidad de mirar relojes ni de calcular distancias. El recorrido se siente continuo,
sin principio ni final claros. En algunos tramos, el bosque se cierra un poco más alrededor del agua. Los árboles se acercan, creando un espacio más íntimo, donde la luz se filtra con mayor suavidad. El reflejo de las ramas en el lago se mueve apenas, como si alguien respirara bajo la superficie. El sonido del agua se vuelve más cercano, más envolvente, sin aumentar de intensidad. El suelo, siempre húmedo, absorbe los sonidos. No hay eco, no hay resonancias. Todo queda contenido en una atmósfera tranquila, estable, casi protectora. Al avanzar, el cuerpo entra en una cadencia regular y cada paso parece coincidir con el siguiente de forma natural, sin esfuerzo consciente. La mente se aquieta, siguiendo el mismo ritmo lento del entorno. Las cascadas más amplias aparecen poco a poco, no como espectáculo, sino como parte del paisaje. El agua cae en cortinas suaves, creando una neblina fina que se eleva apenas unos centímetros antes de desaparecer. Al pasar cerca, se percibe un cambio sutil en el aire, un frescor adicional que envuelve el rostro y las manos durante unos segundos, sin sorprender. El color del entorno se mantiene en una gama tranquila: verdes apagados, marrones cálidos, grises suaves de la roca. Nada destaca de forma abrupta. Todo parece pertenecer al mismo tono bajo, como una pintura lenta y continua. Incluso el cielo, visible en algunos claros, mantiene una luz uniforme. Sin contrastes fuertes, el recorrido sigue descendiendo suavemente junto al agua. Las pasarelas se adaptan al terreno, suben y bajan apenas, siempre con transiciones suaves. El sonido del agua acompaña cada tramo, cambiando de textura, a veces más grave, a veces más fino, pero siempre presente, como un hilo que une todo el paisaje. A ratos, el agua se ensancha y se vuelve casi inmóvil. En esos puntos, el silencio gana espacio. Solo queda el leve roce del aire entre las ramas y algún sonido distante que no logra definirse. El reflejo del bosque en el lago es tan claro que cuesta distinguir dónde termina la realidad y dónde empieza su imagen. El cuerpo sigue avanzando sin tensión, la respiración es lenta y profunda, adaptada al entorno. Cada inhalación trae aire frío y limpio. Cada exhalación se disuelve sin dejar rastro. La sensación es de continuidad, de estar dentro de un movimiento mayor que no exige nada, solo presencia. Más adelante, el agua vuelve a moverse, conectando niveles con una sucesión tranquila de saltos bajos. No hay un punto culminante, solo una continuidad serena. Las piedras, pulidas por el paso constante del agua, parecen lisas, suaves, como si el tiempo hubiera pasado por ellas sin prisa. El camino se vuelve ligeramente más estrecho, acercándose más al agua. El sonido se hace más envolvente, rodeando el espacio sin imponerse. La humedad se percibe un poco más en el aire, refrescando la piel. Todo sigue manteniendo el mismo tono calmo, sin cambios bruscos. La luz comienza a suavizarse aún más, como si el día avanzara lentamente hacia una hora indefinida. No hay sensación de final, solo de continuidad. El lago, las cascadas, el bosque, todo permanece en equilibrio, sin destacar, sin desaparecer. El recorrido se estabiliza en una zona amplia, donde el agua se extiende en calma. El sonido de las cascadas queda más atrás, transformándose en un murmullo lejano y constante. El cuerpo se detiene de forma natural, no porque sea necesario, sino porque el lugar invita a permanecer. El aire sigue siendo frío y limpio. El paisaje permanece quieto, estable, sin exigir atención. El agua continúa su movimiento lento, constante, como si siempre hubiera estado allí y fuera a seguir así, sin cambios, sin prisa, simplemente fluyendo. El aire es frío y limpio, como si acabara de despertar junto contigo, y cada respiración entra despacio, sin esfuerzo, llenando el pecho con una calma ligera. El camino avanza entre árboles desnudos y otros que conservan hojas apagadas.
verdes oscuros y marrones suaves, humedecidas por la noche. El suelo cruje levemente bajo los pasos, no por hojas secas, sino por una mezcla de tierra húmeda y pequeños fragmentos de madera. No hay prisa. El ritmo es lento, natural, como si el propio lugar marcara la velocidad adecuada para avanzar. A lo lejos, antes incluso de ver el agua, se percibe su presencia. No es un sonido fuerte, sino un murmullo continuo, profundo y estable, como una respiración constante que acompaña el camino. El lago se anuncia sin imponerse, dejando que los sentidos se adapten poco a poco. La luz es suave, filtrada por nubes finas que cubren el cielo como un velo claro. No hay sombras duras, todo parece envuelto en una misma tonalidad tranquila. Al acercarte, más el paisaje se abre sin sorpresa. El agua aparece de repente, pero sin sobresalto, extendiéndose en superficies tranquilas que reflejan los árboles cercanos con una precisión casi inmóvil. El color del lago no es uniforme. Cambia lentamente entre verdes profundos, azules apagados y zonas transparentes donde se intuyen las formas suaves del fondo. El frío del ambiente se mantiene constante, pero no resulta incómodo. Es un frío que despeja, que invita a permanecer despierto y presente. No hay multitudes, ni voces cercanas, ni pasos ajenos que rompan la sensación de espacio propio. El lugar parece suspendido fuera del tiempo, como si la temporada baja hubiera dejado al paisaje en su estado más auténtico. El sonido del agua fluyendo entre niveles se mezcla con el canto lejano de algún ave solitaria, breve y discreto, que no insiste. Después, el silencio vuelve a ocupar su lugar, no como ausencia, sino como fondo. El recorrido continúa junto a la orilla, siguiendo pasarelas de madera ligeramente húmedas. Cada tabla responde con un sonido apagado y suave, casi imperceptible. El lago se transforma lentamente, conectándose con otros cuerpos de agua a través de cascadas bajas, anchas, que no caen con violencia, sino que se deslizan con paciencia. El agua parece elegir su camino con cuidado, bordeando rocas cubiertas de musgo y raíces que asoman sin tensión. El olor del entorno es limpio y fresco. Hay humedad, madera, un leve aroma vegetal que recuerda a hojas mojadas y a tierra viva. No es intenso, pero está siempre presente, acompañando cada paso. Al respirar, el aire entra frío por la nariz y sale templado, creando una sensación de equilibrio constante. El cuerpo se adapta sin darse cuenta, relajando los hombros, suavizando el gesto, dejando que el entorno marque el tono. El agua, al mirarla con atención, revela movimientos internos casi hipnóticos. Pequeñas corrientes se cruzan bajo la superficie, creando patrones lentos que cambian sin urgencia. En algunos puntos, la transparencia es tan clara que parece que el agua no existe y que las rocas y plantas flotan en el aire. En otros, el color se intensifica y se vuelve más profundo, más denso, como si guardara silencio en su interior. El camino avanza sin desviarse, siempre en la misma dirección, sin necesidad de decidir. Cada curva es amplia y natural, guiada por la forma del terreno. Las cascadas aparecen y desaparecen con suavidad, nunca dominan el paisaje, solo lo acompañan. El sonido del agua es constante, pero no monótono. Cambia ligeramente según la distancia, según la altura, según la forma en que el agua se encuentra con la piedra. La temperatura se mantiene estable y el cuerpo empieza a olvidarse de ella. El frío deja de notarse como sensación aislada y pasa a formar parte del conjunto. Las manos, los brazos, el rostro, todo se adapta a ese equilibrio fresco. El paso del tiempo se vuelve impreciso. No hay necesidad de mirar relojes ni de calcular distancias. El recorrido se siente continuo, sin principio ni final claros. En algunos tramos, el bosque se cierra un poco más alrededor del agua. Los árboles se acercan, creando un espacio más íntimo, donde la luz se filtra con mayor suavidad.
El reflejo de las ramas en el lago se mueve apenas, como si alguien respirara bajo la superficie. El sonido del agua se vuelve más cercano, más envolvente, sin aumentar de intensidad. El suelo, siempre húmedo, absorbe los sonidos. No hay eco, no hay resonancias. Todo queda contenido en una atmósfera tranquila, estable, casi protectora. Al avanzar, el cuerpo entra en una cadencia regular y cada paso parece coincidir con el siguiente de forma natural, sin esfuerzo consciente. La mente se aquieta, siguiendo el mismo ritmo lento del entorno. Las cascadas más amplias aparecen poco a poco, no como espectáculo, sino como parte del paisaje. El agua cae en cortinas suaves, creando una neblina fina que se eleva apenas unos centímetros antes de desaparecer. Al pasar cerca, se percibe un cambio sutil en el aire, un frescor adicional que envuelve el rostro y las manos durante unos segundos, sin sorprender. El color del entorno se mantiene en una gama tranquila: verdes apagados, marrones cálidos, grises suaves de la roca. Nada destaca de forma abrupta. Todo parece pertenecer al mismo tono bajo, como una pintura lenta y continua. Incluso el cielo, visible en algunos claros, mantiene una luz uniforme. Sin contrastes fuertes, el recorrido sigue descendiendo suavemente junto al agua. Las pasarelas se adaptan al terreno, suben y bajan apenas, siempre con transiciones suaves. El sonido del agua acompaña cada tramo, cambiando de textura, a veces más grave, a veces más fino, pero siempre presente, como un hilo que une todo el paisaje. A ratos, el agua se ensancha y se vuelve casi inmóvil. En esos puntos, el silencio gana espacio. Solo queda el leve roce del aire entre las ramas y algún sonido distante que no logra definirse. El reflejo del bosque en el lago es tan claro que cuesta distinguir dónde termina la realidad y dónde empieza su imagen. El cuerpo sigue avanzando sin tensión, la respiración es lenta y profunda, adaptada al entorno. Cada inhalación trae aire frío y limpio. Cada exhalación se disuelve sin dejar rastro. La sensación es de continuidad, de estar dentro de un movimiento mayor que no exige nada, solo presencia. Más adelante, el agua vuelve a moverse, conectando niveles con una sucesión tranquila de saltos bajos. No hay un punto culminante, solo una continuidad serena. Las piedras, pulidas por el paso constante del agua, parecen lisas, suaves, como si el tiempo hubiera pasado por ellas sin prisa. El camino se vuelve ligeramente más estrecho, acercándose más al agua. El sonido se hace más envolvente, rodeando el espacio sin imponerse. La humedad se percibe un poco más en el aire, refrescando la piel. Todo sigue manteniendo el mismo tono calmo, sin cambios bruscos. La luz comienza a suavizarse aún más, como si el día avanzara lentamente hacia una hora indefinida. No hay sensación de final, solo de continuidad. El lago, las cascadas, el bosque, todo permanece en equilibrio, sin destacar, sin desaparecer. El recorrido se estabiliza en una zona amplia, donde el agua se extiende en calma. El sonido de las cascadas queda más atrás, transformándose en un murmullo lejano y constante. El cuerpo se detiene de forma natural, no porque sea necesario, sino porque el lugar invita a permanecer. El aire sigue siendo frío y limpio. El paisaje permanece quieto, estable, sin exigir atención. El agua continúa su movimiento lento, constante, como si siempre hubiera estado allí y fuera a seguir así, sin cambios, sin prisa, simplemente fluyendo.